Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djarason ocho di yuli aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku awo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason ocho di yuli. E título ta. Un Mesías krusifiká. Pablo a skirbi ku e hudiunan ke mira señal milagroso i e griegonan ta kore tras di sabiduria, Promé Korintian un bintidos. E idea di Dios di e Mesías krusifiká riba e krus no tabata un señal ku e hudiunan a spera, tampoko e no tabata e tipo di sabiduria ku e griegonan tabata ke. El a bai kontra e espektativanan di tur hende. De echo, e úniko kos un hende mester hasi ta lesa kon e disipelnan a reakshoná riba e idea ku Hesus lo ta krusifiká. Marko ocho, 31 i 32 i nuebe, 30 te ku 32, tambe dies, 32 te ku 34 ta bisa, Pa kuminsá, mira kon straño e repugante henter e noshon tabata, spesialmente pa e hudiunan. E ta bisa, I el a kuminsá siña nan ku e Yu di hende mester sufri hopi kos i wòrdu rechasá pa e ansianonan, e saserdotenan prinsipal i e eskribanan i wòrdu matá, i despues di tres dia lantá for di morto. I e tabata papia bon kla di e asuntu aki, i Pedro a hal'é un banda i a kuminsá reprend'é. I for di einan nan a sali i a pasa dor di Galilea, i e no tabata kier pa ningun hende haña sa di esei, pasobra e tabata siña su disipelnan i bisa nan, E Yu di hende lo wòrdu entregá den man di e hende, i nan lo mat'é, i despues ku el a wòrdu matá, e lo resusitá riba e di tres dia. Ma nan no a komprondé e palabranan aki, i nan tabata tin miedu di puntr'é. Ma hopi ku ta promé lo ta último, i e últimonan lo ta promé. I nan tabata na kaminda pa bai Jerusalèm. I Hesus tabata kana nan dilanti, i nan a keda strañá, i esnan ku tabata sigui tabata tin miedu. I atrobe el a hala e diesdos na un banda i a kuminsá konta nan kiko lo bai sosodé kuné. Bisando, Mira, nos ta bai Jerusalèm, i e Yu di hende lo wòrdu entregá na e saserdotenan prinsipal i e eskribanan, i nan lo konden'é na morto, i e lo entreg'é na e paganonan. I nan lo hasi bofon di dje i skupi riba dje i sut'é i mat'é, i di tres dia despues e lo lanta. Manera a bisa anteriormente, e hudiunan a spera ku e Mesias lo a konkistá e romanonan, pero esei no ta loke a sosodé, pero lo ménos no den e sentido militar di mundu di konkistá. Pa siglonan e krus tabata un símbolo di fe pa kristiannan. Ta difísil pa kristiannan di siglo bintiun komprondé kon straño e idea di un Dios krusifiká tabata pa e hendenan di promé siglo. Pero hustamente pasobra e mensahe tabata asina sorprendente ku ta meresé nos reflekshoná mas profundo riba dje. E imágen di un Mesías krusifiká ta laga henter universo mira klaramente kon leu Dios tabata dispuesto pa bai pa kompletá e plan di redenshon. E idea di e krus i e morto di Señor riba e krus ta sufisiente asombroso pa nos pekadónan aki riba tera. Sinembargo, imaginá bo kiko esaki mester ta nifiká pa e sernan sin piká ku tabata konosé i adorá Señor Hesus den shelu. Lesa Echonan diestres, diesseis te ku 47, spesialmente versíkulo 26, 38 i 47. Kiko e pasashi aki ta siña nos tokante e nifikashon di e krus? Echonan 13, 26 ta bisa, Rumannan, Yunan di famia di Abraham i esnan meimei di boso ku ta teme Dios, ta pa nos e palabra di salbashon aki ta mandá. P'esei, sabi anto, rumannan, ku pa medio di dje pordon di piká ta wòrdu proklamá na boso, pasobra asina Señor a ordená nos, Mi a pone bo komo un lus pa e paganonan, pa bo trese salbashon te na finnan di mundu. Pablo ta bisa ku Kristu a mand'é pa prediká e evangelio i asina e ta prediká e mensahe di un Mesias krusifiká. Promé Korintionan un bintitres. E ta renundá e idea aki den Promé Korintionan dos un te ku sinku. E apòstel tabata fiel na Kristu su enkargo den proklamá e evangelio. E no a bini ku palabranan grandi ni muestranan di sabiduria. Promé Korintianan dos un. En bes di esei, el a enfoká solamente riba Hesukristu, anto spesialmente riba dje komo esun ku a keda krusifiká. Promé Korintianan dos dos. Den su diskurso i mensahe e no a usa palabra di sabiduria pa konvensé boso, ma mi palabra a demostrá poder di spiritu santu. Promé Korintianan dos kuater. De echo, sabiduria di hende ta pará na banda opuesto di e poder di Dios. Dos Korintianan dos sinku, Un Mesías krusifiká tabata algu kompletamente inesperá pa hudiu i griegonan. Kiko nos por komprondé tokante e echo ku Dios no ta aktua semper manera nos ta spera? Dikon E konsepto aki ta importante pa komprondé, spesialmente ora kosnan no ta bai manera nos ta spera. Amèn, amèn, rumannan, esaki ta esun di djarason ocho di yüli. Un Mesias krusifiká. A kumpli? Bo a kaba ki parti di mi? Mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi di bo manera semper sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali, semper mi a pidi bo pa bo like i share. Mañana mañana nos ta sigui ku e sheitu di tur dia. Keda di tune, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas nada menos despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.